Nah, banyu niku terdapat pada kolbu kita utawa atine kula lan sampeyan sami sing jenenge rasa. Badane niku nak wis oleh klapa munggah mendhuwur maning ketemu janur niku napa? Nuring Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula nak wong nang Jawa iki wis ngerti anane sedulur 4 5 pancer. Anane loro malaikat hafadzah lan jin korin nang kono padha bae netepi anggene perintah Gusti Allah. Sampeyan nang alam donya nak ora bisa jaga kalbune sing dadi mengko brengketengan karo sedulure. Angger kok sampeyan mung sing dienggo persepsi otake sampeyan tok, isone malah dadi provokasi. Paling apik sadurunge sampeyan pelaku donga marang Gusti Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur. Sing seru sareng, la ilaha illallah Muhammadur, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammad. Sirullah krenteke ati, zatullah urip pribadi, sifatullah cahya kang suci, wujudullah sejati ning diri, asmaullah rupa ilahi, af'alullah penggawene Gusti, Qodratullah kersane Gusti, isami Allah kalian Gusti, la ilaha kali diangkat tangannya, la ilaha illallah Muhammadur. Subhanallah suci ning ati, alhamdulillah muji ning Gusti, la ilaha illallah ana rupa urip sejati, Allahu Akbar mung ana Gusti, Maha Agung kang mung dumati, sing sapa wonge bisa mangerti sejati ning diri satemene Gusti, la ilaha illallah Muhammadur. Sira kabeh kudune ngaji manunggaling kawula Gusti, sowan Gusti aja nunggu mati, kubu wae cipta pribadi, sira kabeh sing ati-ati anggon mulaku yen diuripi, manungsa urip bakal mati kudu bisa balik marang ilahi, la ilaha Allah, la ilaha illallah Muhammadur, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Aku bisa jenenge nang kene, bisa ngaji karo wong kene,
Aku ora pingin duwe sing penting ketemu karo sampean kene. Saiki wengi ngaji nang kene, esok wengine ketemu maneh. Sing penting kula sampean iki ketemu, awak dadi ning siji. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Piano sing muni dung ding dung ding dung ding dong dong deng dong deng dong deng. Ya Allah ya Rabb, di saat waktu Kau memberikan sebuah rezeki kepada kami, di saat waktu orang-orang baik kepada kami, di saat waktu banyak orang membantu ataukah membantu kami sampai lupa akan pemberian-Mu ya Allah. Di saat Kau memberikan ujian kepada kami, di saat Kau memberikan kesulitan kepada kami, orang-orang yang membantu kami pergi menjauhi kami, orang-orang yang suka dengan kami pergi menjauhi kami. Disitulah kami baru ingat bahwa hanya yang bisa membantuku adalah Engkau ya Rabb. Malam hari ini, doa yang paling utama untuk diri kita, doa yang paling baik untuk diri kita, Allahu ya Rahmanu ya Rahim, Allahu ya Rahmanu ya Rahim, ya Allah aghithni ya Allah. Jika kalian sudah mengenal Allah, maka ilmu ma'rifat harus kita pelajari. Mulai saat ini, jangan hanya mempelajari ilmu syariat saja, ilmu hakikat, ilmu thariqah, ilmu ma'rifat harus kita pelajari. Karena yang paling perlu adalah kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wahai anak-anakku yang ada di depanku, lihatlah orang tuamu di belakangmu. Di saat orang tuamu merasa lelah mencari rezeki, hanya ingin memberikan sesuap nasi padamu. Di saat kau meminta sesuatu kepada orang tuamu dan orang tuamu tidak mampu, orang tuamu hanya bisa menangis, hanya bisa berdoa, ya Allah ya Rabb, sabarkanlah hati anak kami ya Rabb, kuatkanlah hati anak kami ya Rabb, agar anak kami menjadi anak yang soleh dan solehah ya Rabb. Maka sebenci apapun orang tuamu, jika beliau sudah berdoa kepada Allah, maka kelak nanti tidak tahu kapan waktunya dan kapan taunya pasti akan dijawab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak memandang bahwa orang itu ahli maksiat, tidak memandang bahwa orang itu ahli ibadah, karena Allah menciptakan dua jalur, yang satu ahli ibadah dan yang satu ahli maksiat. Ada seorang dari Bani Israel, di desanya suka mencemooh orang, orangnya fasik, suka mengadu domba masyarakat. Akhirnya Allah mewahyukan kepada Nabi Musa alaihissalam untuk mengusir orang tersebut dari desa itu. Akhirnya orang dari desa itu pergi jauh, dan mereka dan beliau ini
bertemu di padang pasir. Tidak ada siapa-siapa, meninggalkan orang tuanya, meninggalkan istrinya, meninggalkan anak-anaknya, karena kesalahan kefasikannya, karena dosanya memprovokatori masyarakat. Tapi apa daya, karena Allah sayang kepada makhluknya, mendengar doa penyesalan dari orang fasik tersebut. Akhirnya Allah menyuruh para bidadari untuk turun ke bumi, membentuk seperti orang tuanya, membentuk seperti istrinya, membentuk seperti ibu dan anak-anaknya, dan juga para malaikat turun. Di saat itulah timbul kesenangan kepada pemuda yang fasik tersebut. Akhirnya pemuda yang fasik itu membaca astagfirullahaladzim, ya Allah, ampunilah kami, ampunilah saya ya Rabb, yang selama ini melakukan sebuah kemaksiatan, mengadu domba masyarakat, mengadu domba saudara. Ampunilah saya ya Rabb. Kasih sayang Allah kepada makhluknya, akhirnya Allah mengampuni pemuda itu, dan akhirnya pemuda itu meninggal dunia. Dan Allah mewahyukan lagi kepada Nabi Musa untuk menjemput pemuda itu, dan pemuda itu sudah dikatakan walinya Allah, waliullah. Itulah, maka janganlah sampai kita memvonis atau menghardik orang bahwa orang tersebut ahli neraka, maupun itu orang masih melakukan sebuah kesesatan. Kalau setan masih gagal mengganggu manusia, insya Allah orang tersebut akan diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuncinya kita masuk ke dalam surga bukan hanya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, bukan hanya itu saja. Yang paling utama, kita menghormati sama makhluknya Allah. Kita sudah diberikan pelajaran di saat kita Idul Fitri, di saat kita merayakan Hari Raya Idul Fitri, diberikan contoh kepada kita bahwasanya kita bersalaman kepada saudara-saudara kita. Itu adalah contoh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa kunci masuk surga adalah silaturahmi, bahwa kunci masuk surga merangkul seluruh makhluknya Allah. Tidak itu ulama, tidak itu kiai, tidak itu ustadz, dan semua orang yang ahli agama. Kalau dia hanya belajar sebuah agama saja, yang terjadi adalah apa? Kedengkian, iri pasti ada dalam hatinya. Maka pelajaran yang paling utama yang harus kita pelajari adalah kemanusiaan. Kalau kita sudah mempelajari kemanusiaan, otomatis agama akan mengarahkan kita sebuah kebaikan. Agama akan mengarahkan kita sebuah tujuan yang paling terbaik ke depannya. Jika kita hanya mengamalkan sebuah agama pembelajaran itu saja, yang terjadi bisa mengkafir-kafirkan saudara kita, bisa menghardik bahwa saudara kita yang melakukan maksiat nantinya akan masuk nerakanya Allah. Padahal setiap orang yang masih hidup, maupun itu masih melakukan maksiat, maupun itu orang yang masih beragama Nasrani, maupun itu orang masih beragama Buddha, kalau dia masih hidup, masih haknya Allah. Jika Allah sudah memberikan hidayah kepada mereka, artinya bisa saja mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dan bisa jadi kebalikannya, kita yang belajar agama, ahli ibadah, baca Al-Qur'ane pinter, sampeyan salate kiyeng, posone kiyeng, dilalai diuji kali Gusti Allah, kesabarannya ora kuat, bisa juga kita dalam matinya su'ul khotimah, mati kafir, dikarenakan kebencian, kedengkian yang ada dalam diri kita masih terbawa sampai mati. Maka inilah kunci yang paling utama, bagaimana kita bisa mencintainya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Allah mengatakan, jika kau mau masuk surgaku, maka terimalah ataukah carilah rahmatku. Jika Allah sudah memberikan rahmat, maka orang itu pasti akan jaminan surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka jangan dilihat casing seseorang, maka jangan dilihat bentuk dari seseorang tersebut. Mungkin jasadnya masih melakukan hal kotor,
tapi hatinya masih ada la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Itu adalah ujian bagi kita yang sering melakukan kajian, yang sering melakukan ibadah. Itu adalah ujian untuk kita tidak melihat orang itu sebelah mata, agar kita merangkul mereka-mereka. Seperti contoh anak-anakku yang ada di sini, teman-temanku, anak-anakku semua yang ada di sini, mereka yang bertato, ada yang pakai anting-antingan, ada lagi sampai semua wajahnya itu ditato, dan ternyata dia hafid Al-Quran. Apakah kita tahu apabila mereka berjalan di jalan raya, otomatis sampean akan melihat anak itu anak yang tidak suka melakukan ibadah. Anak itu pasti sukanya melakukan maksiat, karena banyak tatonya sampai di matanya ditato sampai hitam. Akhirnya apa? Karena sampean tidak tahu, hanya melihat casingnya saja, ternyata anak tersebut hafid Al-Quran. Dan saya juga pernah melihat sendiri, dan saya menyaksikan sendiri anak penuh dengan tato ternyata hafid Al-Quran. Kalahkah kita? Saya mencontohkan diri saya sendiri. Sampean weruh kae lu anake Kiai Nurzen, kae lu pinter ngaji, kae lu pinter ngibadah, durung mesti sampean sing krungu ana sing krungu kae lu anake Kiai Nurzen kelakuane ora bener, kae lu anake Kiai Nurzen sing lakoni maksiat utawa napa. Ada sekalinya aib kita ditutupi oleh Allah Subhanahu wa taala, ada kalinya aib kita dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala, agar kita bisa merangkul semua itu. Wong dingai tangan gur loro tok, dinai kuping yo gur loro tok. Umpama tangan gur nutup mulut-mulute wong sing padha ngenyek sampean ora bakal sanggup sampean. Ditutup gur kupinge sampean mawone supaya ora krungu anggone kuwi ngenyek karo sampean, supaya wong kuwi ese apik karo sampean, supaya wong kuwi dadi sedulur sampean, krana sampean ora krungu nak wong iku ngenyek-ngenyek utawa nyaci maki sampean. Kuwi lah kudu sampean masuk swarga. Dudu salate sampean, salat sampean kanggo awake dhewe, puasa Ramadan sampean kanggo awake dhewe, maca Quran sampean kanggo awake dhewe. Sing diperluke kalih Gusti Allah anggone sampean iku kanggo karo liyane niku apa mboten. Kalau kita sudah bisa menjalankan sebuah perjalanan di alam dunia ini, iso ngrangkul kabeh bocah-bocah sing ngene iki, sing wong sepuh-sepuh, wong mati saniki mboten kertos sedanten. Mula wong kula nembe lenggah mriki terus wangsul mati nggih saged. Sedaya niku hake Gusti Allah. Qadha jenengan saged rubah ngagem donga sampean. Sing qadar ora bisa dirubah krana urusan pati, urusan jodoh, urusan rezeki niku kalih Allah Subhanahu wa taala. Mula salah kaprah angger kok sampean luru jodoh, luru rezeki, luru apa wae dukun. Niku salah kaprah. Teko marang ulama nang kono njaluk donga sampean kanggo jembatane sampean ben ketemu marang Gusti Allah, sampean maring makome para aulia. Tujuane apa sampean dipelakoke? Biasane nak wong sik mumet sik pikiran mlakune wonten ing kuburan-kuburane para wali niku Gusti Allah mlakoke. Lah terus napa? Nak maring kuburane para wali dilalah sampean diuji kalih Gusti Allah tentang duniawi. Dilalah Gusti Allah muji sampean ora duit-duit. Dilalah Gusti Allah nguji sampean urusan keuangane kangelan. Karena sampean wis dimlakuke silaturahmi para wali lewat kuburane para wali. Nang kono sampean kon nglalekke urusan donya. Nek wis lali urusan donya mengko nek wis ketemu karo mae para wali, baru donya ki bakal milu sampean. Ibarat ora sah sampean nurut donya, tapi donya bakal milu sampean. Mula keikhlasan yang paling utama nang kolbune sampean, kesabaran paling utama nang kolbune sampean. Saiki ora usah ado-ado. Tekani kiai kampunge. Sing paling utama dihormati kiai kampunge, sampean ngerti alih batak krono kampunge. Nawa ana pengajian sing dikake dhisik kiai kampunge. Kiai datang niku nomor 17. Krono berkah pakai kiai sing ana kampunge dhewe. Sampai kula sami mbuh kuwi kiyaine sing nglakoni maksiat, mbuh kuwi kiyaine sing nglakoni kejelekan, tuwono bareng-bareng tutu anggone piyambak lahan sing menungso niku
menus kakian dosa. Nak kok ana menungso sing masa lalune apik, ana menungso sing masa lalune bener, aku tak belajar begini. Nak ana menungso biyene ora tau duwe dosa sampai saiki suci. Mula nyong sering ngomong nang jero masjid ki akeh wong duwe dosa. Sampeyan trimo kono ora trimo kono. Nang jero masjid niku gone wong anane dosa. Krana napa? Nak kok ora duwe dosa ora usah mlebu masjid. Krana piyambake rumangsa akeh dosane, gelem mlebu masjid ngapura kalih Gusti Allah, ngibadah kalih Gusti Allah. Nak sampean krasa atine akeh dosane, rasane wis mlebu, pancere wis mlebu, dateng Gusti Allah taala, salat ora usah mikir apa-apa, sing penting nyung nang ngarepe seakan-akan karo Gusti Allah, insyaallah sujude sampean bakal diterima kalih Allah Subhanahu wa taala. Mula salat iku urung mesti ditampa. Sing paling utama bakal ditampa kali Gusti Allah niki ngaji pengajian. Mula ngaji ibadah luwih akeh saka salat. Krana salat durung mesti sampean ditampa, krana kekhusyukane sampean belum tentu khusyuk. Sampean isih mikir ngalor ngidul, isih pikirane ngalor ngidul, ngurusi hal-hal sing sekirane urusan duniawi, tapi nak urusan ngaji, paribasan kuwi mursite sampean isih nglakoni dosa. Saiki tabiin sampai tekane sakniki. Wong sing sahabat mawon. Pelajaran paling utama anane patang sahabat. Sayyidina Umar sadurunge manjing Islam kaya ngopo kelakuane. Kaya ngopo piyambake biasa mateni wong. Biasa minum khamr. Biasa mudat-mudat wong pirang-pirang sampai jeng Nabi badhe dipateni. Kaya ngopo? Niku contoh paling utama. Lah kok kula sampean sing wong biasa arep nyamai para sahabat. Niki pembelajaran yang paling utama. Nah wis rumangsa ngumpuli para sahabat, berarti sampean tak anggap waline Gusti Allah sing wali kutub. Mula sing hati-hati. Angger kok sampean pengin bener-bener ketemu nih Gusti Allah sing sae. Soalnya jenengan biasa maos yasin, biasa maos tahlil, urung mesti ngerti maknane kuwi apa. Tekane wa yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha. Wallahu ala kulli syai'in qadir. Terakhir sampean irhamna ya arhamar rahimin sadurunge wa'fu anna waghfir lana warhamna. Seprene kula sampean maca gur maca tok ora ngerti tujuan lan maksudipun. Niku mun perjanjiane Kanjeng Nabi kalih Gusti Allah. Sadurunge sampean nglakoni kesalahan, nglakoni kebajikan sing apik-apik, sadurunge nglakoni dosa utawa napa, wis disuwunke ngapura, wa'fu anna waghfir lana warhamna antal maulana fangsurna 'alal qaumil kafirin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Nah niku sampean wis memahami, insyaallah orang masyarakat biasa, kuwi wong duwe bisa dirangkul sekabehane. Mula anak-anakku dari majelis manapun, mafia solawat, Azair, Sermania, bawa nama baik guru-guru kalian. Dengan membawa nama baik guru kalian maka sanadnya akan nyambung. Walaupun kalian masih berkaos, walaupun kalian bajunya masih kelubus, walaupun kalian belum berpeci, tapi jika hatinya kalian ada gurumu, nama mursyidmu, kanti ikhlas mendatangi sebuah pengajian siapapun, insya Allah kau akan membawa nama baik majelismu dan membawa nama baik gurumu. Karena surga itu nantinya akan membawa siapa, sanad yang nyambung itu siapa. Sing bakal nuntun sampean iku sapa? Dari mafia solawat gurune sinten, dari Azair gurune sinten, dari Syekh Hermania gurune sinten, kabeh kuwi ana sing gawa masing-masing. Tapi aja lali, aja gur solawate tok sing mok sampean gawa, aja gur anggone sampean nekani pengajian tok. Tapi atine sampean dinggo supaya tekan omah bisa rubah sifat lan kelakuan kula lan sampean sami, bisa nglakoni sing luwih apik maneh, salat 5 wektu dilakoni, anggone sunah yo dilakoni, supaya napa? Berarti itulah hasil dari rahmatnya Allah, hasil dari barokahnya sampean-sampean karo gurune, ketemu syafaate Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anggone sampean nang majelis
Rasulullah, berarti sampean wis adem, wis oleh barokah majelis tersebut. Mula saiki angger kok anak-anakku kabeh sing padha seneng sholawatan, tekani para kiai guru aja gur mung siji tok. Para ulama zaman dahulu gurune ewon, ana sing 5.000, ana sing 2.000 gurune. Jangan sampai membanding-bandingkan, ojo sampai beda-bedake. Nah ora kae sing ceramah aku rapat teko, nah ora kae sing ngaji aku rapat teko, nah ora kae sing maca Quran aku rapat teko. Itulah yang menghilangkan barokahmu. Mula barokah yang paling utama tekani guru-gurumu. Soanlah kepada guru utamamu. Setelah soan kau silaturahmi kepada guru yang lain. Setelah gurunya lain ketemu lagi guru yang lain, agar sanatnya nyambung, sanatnya ketemu langsung kali jeng Nabi. Nah akeh gurune, akeh barokah. Insya Allah kapan waktu angger jenengan kok diparingi sing oleh Allah, dilalah sing jaga nang kono, sing nemoni sampean dhisik dudu malaikat loro, tapi langsung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula angger kok anakku kabeh, genderamu kudu dicekeli nganggo la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kono wis gawa gambar para guru-gurumu, atimu ditata. Ibarat benderamu ki gendera sing suci krana gawa nama baike para gurumu. Insyaallah kanthi keikhlasanmu teko nang pengajian ngendi bae, kono bakal dicatet karo para malaikat, bakal dicatet kebaikanmu supaya kono besok matine husnul khotimah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Man ana man ana man ana laulakum kaifa ma hub kaifa ma ahwakum man ana man ana laulakum kaifa ma hub kaifa ma ahwakum man ana man Nabi Muhammad. Monggo saderenge kula mangke mandhap dikir sesarengan riyin nggih. Pados kula lan sampeyan sami nyuwun ngapura kalih Gusti Allah. Urusan babagan mau ki ceramah utawa napa niku anggepane liwat mawon. Sing paling utama niku sing terakhir niki. Niki donga sesarengan, zikir sesarengan, barokahe kagem Sohibul Hajat, mugi barokahe kagem panjenengan sami. Sallallahu ala Muhammad.